Saat ini tamu tayo orang family kita sakit. Actually, chungtini chini Maharaj Bir Bikroni birthday 117 tomo. O salano chungtini chini khoroksa takok chini sungjarna yakari thangka chini okra Barendra Debrma je sikare bade disiblis ni wat no ingkai bin langmo sasai thamani yagolo mobilai jungjalok klaijak thanai 3-4 bosor bisnaung klaijak ingka bahai jora abahi no kungo jung turba dan hini jung mansuk laikya ingkai tini bangni paithangni je panda khaitani jungjoto je chukti palkhai chubalaikia kebuskani je paithangni salni dino chung chubana mangi tebo chaito bi tongnai tini bangni samo phai chubai thike ingkai tini da phaimanja phike chini koi district working president chita kokra chini datri chini Tulasikal block chini je Sabisa Sramari block committee ni chini vice president chini takokra da subolching chini TWF ni president chini buhok Juhina ingkai borok jotna balai ke hambai tini ma haike no kongo chugya borok ni logi chubana ni bangi joto pal bak mangai ingkai mon chini kokthai ingkai chugya borok no logi chung sasmo logi tongmani chugya borok no chuba khai chungbai chung kaise no chuba wai thanchani phana pur jungnai ingkai mon chini kokthai chin na ham ai chini media person jongno abo chini Sabisa Sramari constituency chini bising khobjak chini sikaribari bisiri 1 number ward hinjago abo sung oro chini okra eba chakra bini umur to 65 থেকে 70 jak chung sekang rogo bono chubala kya bo paralysis ngai bini saksuri ekdom hamia mane paralysis bolte pura ekdom paralysis yak yang bo kun homaya jagani chefan lorimia মানে খিচুড়ি বারণ তুজুলি মা টঙ্কা প্রায় 3 থেকে 4 বছর जों थानाय रगो जोंनो 2 बार हाइरक सुवा फैका जे मानतै हाइफोनो गोबां जों सुबाय मैया जोंनो सिन बुका खा खामजांनो हाइफोनो सिनि ब थैथामनोल जोंबोनो हायनो हाय सिनि बबागारानि नाहार मुङाबा बबागारा बिसुंथि सिनि ताबु कथां तुना सिनि हा बबागारा सिनि बबागारा प्रदन बिसुंथिखाय गजे सामान दङ सिनि तिप्रासा लुकरनो tamnai kerui bingra khangra eba machaya manengya saksuri hamia oba harno chubari hinai birthday ni upolokhe jekono cake rabon honlai suba sukhadi hin sama bisungtei sungtini bina kokthai bina nahabung mono sungtini sikar bariwa sung chubana hin paijak borong nung kungo kebo kerui bini besla maha suno tei chini logi nukrano sagaraju obaga chini late barendone bini logi song borok jaga jubi rok boni tongo kombes haipano chung next time no sai chung nai bor rapor bo maya kro hin chung kanao chung bor no rina nei hinai sai chung na loge chini journal chairman tongo bo apono sana rinai nei ko ri jangno ambaga chung next time no chung bor no sa chung ngai tei chung oba kena chung busang dino chung tebo subal nai bongni paithak dino tebo chung bahake klaiman abor bo chung salai nai chung palke chini party level tikai salai bor no tebo chung bahake chubai man abor bo salai nai gabono chung khanabo chung ngo tini chini bubagara birbukon paithak ni nakari chini bubagara birbukon ni ajaima sal 117 tomo chungoro chubasu khakya tei obonola chung chini situ bo chung chini bubagara birthday ro chung khlai nai oba kino chung chini Sabisa Sramari wa chini 7ta result tongthani 7ta jagono chung tini oba ke chini bubagara ni birthday ro chung palai nai hinai sanamo chung ngo no mustik